Pak Ustaz, aku nak nanyo, Pak Ustaz, eh. Mak mano, Pak Ustaz, caro menyembuhkan kalu kito ni senang samo-samo jenis? Jiku, yo cari kesibukan. Iyo, Ustaz, waktu sibuk, waktu dak sibuk teringat pulo. Nah, mak bener pulo, masuk akal. Barang tu diamba-amba. Jadi dio. Pernikahan sama jenis. Beselayer. Sekali malam tu ado wong nanyo, "Ustaz, siapo ketipnyo?" Nan tak kau ji. Masuk akal jugo wong tu nanyo ketipnyo siapo. Jiku kali wong dio jugo ketip. Enak. Ketip lah banci pulo. Hadirin, hadirat. Kita akan menikahkan Rizka dan Rizky. Astagfirullahalazim, ya Allah, selamatkanlah anak cucu kami. Ye? Nah, jadi samo ke bae lah. Junub basah dak junub basah, ngebasah ke lah galo dak. Dia dak ado bingsal mantu tu. Dak lemak ke mantu ngoceh, "Ya Allah, mak kau ni begoyo pulo, kito begoyo pulo." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu dengan Mang Dayat di sini di channelnya Wong Palembang. Untuk yang belum subscribe, tolong dibantu subscribe dan jangan lupa klik tanda loncengnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Maulana Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a huda, wa ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. La yastawi ashabun nari wa ashabul jannah. Ashabul jannati humul faizun. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Inna akhwafa ma akhafu ala ummati amalu qaumi Lut." Sadaqallahu rasuluh. Segala puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam kita haturkan kehariban junjungan agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan para sahabat beliau sekalian. Semoga kita sekalian akan mendapatkan syafaat beliau kelak di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Wa qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darain, yaqul, faslun, mujibatul ghusli sittatun. Ilajul hasyafati, ilajul hasyafati fil farji, wa khurujul maniyyi, wal haidu wan nifas, wal wiladatu wal maut. Pelajaran sehari ni, Bapak Ibu, idak disampaikan ini pelajaran, nak disampaikan ngajari buayo berenang. Pecaknyo kito ni sudah tuo galo, tapi kadang-kadang kito jugo masih dak tahu. Sehinggo kito menganggap hal ini hal remeh. Padahal hal ini hal yang sangat penting, menyangkut hidup dan kehidupan kito, terutama di negeri akhirat, dan menyangkut dengan amal ibadah kito. Men awas-awasan duduk di luan ini, lah masuk umur galo. Cuman mungkin yang didapatkan dari pelajaran ini, sampaikan kepada anak cucung, sampaikan kepada anak mantu. Kalaupun yang disampaikan ini samokan dengan pelajaran, dan insya Allah kalau mereka hidup pada masa, pada zaman hidup dalam keluarga yang Islami, keluarga yang merhatikan agama, insya Allah tahu. Tapi yang dikhawatirkan ini hidup dalam satu keluarga yang backgroundnyo, latar belakang kehidupan yang idak ado faham di agama. Jadi kadang-kadang dianggap suatu hal yang biaso-biaso be. Padahal ini barang yang harus diperhatikan dalam perjalanan sah dan tidaknyo amal seorang ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mujibatul ghusl sittatun. Ini masalah bab mandi wajib. Mandi ni ado duo, mandi ado tigo. Yo, jadi mandi ni ado tigo, mandi wajib, mandi sunat, mandi mubah. Mandi sunat itulah mandi yang ado sangkut menyangkut dengan satu ibadah. Macam misalnyo nak make ihram, kalu kito pergi haji atau umroh, nak ngenakkan ihram itu sunat mandi. Jadi, nak besabun, besabun lah, nak besampo, besampo lah, nak besikat gigi, nak make Rexona, nak make minyak kelonyo, nak make minyak keluran, basing lah, apo nak dikenakkan. Jangan sampe kagek ketiko dionyo make ihram dalam posisi yang idak lemak, meraso badan bau, baru nak make pewangi badan, misal, atau dionyo panas, baru nak mandi, sehinggo dionyo harus make sabun. Jadi, sebelumnyo disunahkan mandi lah dokin. Nah, jadi, nak make ihram itu sunat, disunahke untuk mandi. Nawaitul ghusla lil ihram lillahi ta'ala. Sahajo ko mandi untuk make ihram karena Allah. Bahaso Arabnyo, bahaso kito be, sahajo ko mandi nak make ihram. Sudah. Tau. Nawaitul ghusla lil ihrami rak'ataini ma'muman lillahi ta'ala. Di kamar mandi dio semayang duo rakaat. Nawaitul ghusla lil ihrami lillahi ta'ala. Sajo ku mandi untuk ihram. Ngapo nak rak'ataini tu? Sudah tu kito nak pergi ngelontar. Ini banyak wong haji pergi ngelontar idak mandi, sunat mandi tu. Pergi ngelontar sunat mandi. Hari Jumat nak solat Jumat sunat mandi. Oh, ustaz, laki keno begawe, mano kodak nak mandi. Mandi pagi tu. Mandi nak begawe tu niatlah mandi Jumat. Jadi hari Jumat tinggal pergi bae. Jadi pagi Jumat mandi tu niatlah mandi Jumat. Ye, setelah mandi wajib. Misalnyo ado junub semalam, mandilah wajib, sudah lah yakin rato, niat pulo mandi Jumat. Yang paling bagus mandi solat Jumat itu waktunyo yang deket nak ngancap ke solat. Jadi badan tu seger. Bauk badan tu jugo idak ado ngeluarkan bauk yang dak lemak. Hari panas, AC katik, kipas angin mati. Sesek napas. Ya, oh, rami masjid tu rami. Dak, mako tu Islam tu bagus. Nak pergi sunat make minyak wangi, mandi dokin. Ye, nah. Ibu idak solat Jumat, idak wajib. Tapi kalu ado hari Jumat, wong tino melok solat Jumat, boleh pilih. Orang yang tidak diwajibkan solat Jumat itu, jikalau dio ngelakuke Jumat, dio pilih. Dio nak ngelakuke Jumat atau nak ngelakuke Zohor, boleh galo. Kalu dio telah melakukan salah satu dari itu, maka lepaslah kewajiban solat dio. Misal contoh kito di Madinah, kito solat, melok solat Jumat. Dak usah Zohor lagi, dak apo-apo. Dengan catatan, ngerti dak hukumnyo? Terti dak caronyo tu? Tahu dak berapo rukun khutbah? Caro solatnyo mak mano? Dak tahu. Nah, berarti dak sah barang idak tahu. Muat kue dak tahu adonan. Jadi apo? Hah? Telok tigo, banyu seember. Buat becewo. Encer bie mak koyo unto. Hah? Nah, jadi ado takeran. Berani muat kue itu ado takeran. Sekarang berani melok salat Jumat. Oh, nah ini hukumnyo. Tek, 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 tek. Kalu idak ado, sudah. Kareno wong betino idak sekuat hukum wajibnyo, idak sekuat wong lanang. Tapi zaman Kiai Bakar dulu, zaman Kiai Daud, di Masjid Merogan itu banyak betino melok solat. Zaman Kiai Daud, ana boleh khobar, ana idak nemoni di Merogan, banyak betino melok solat Jumat. Setelah zaman itu ilang, katik, seandainya, misal umpamo, mak ini hari dikongkon, ramilah kamu dari kami. Ramilah betino. Betino, zikir jam 9, jam 7 lah rami Masjid Agung. Yang mimpin zikir tu masih ngopi. Yang nak mimpin zikir tu masih ngopi di rumah. Kamu lah berentum galo pergi sano. Bangso hukum solat Jumat tu jatuh wajib di betino. Umep. Pacak lanang muat pindang di rumah. Nah, mako tu hukumnyo tu idak wajib di betino, di lanang. Seandainyo terlaku di betino, sah. Cuman tadi ngerti dak hukumnyo? Kalu idak ngerti, nak ke Plaju naik mobil Kertopati, nak nyalahke sopir. Yang salah kan kito, kito nak Kertopati, ngapo naik mobil Plaju? Kalu kito idak ngerti, ngapo nak melok? Nah, nak solat Jumat. Walaupun betino tu tidak diwajibkan solat Jumat, berperanlah sebagai seorang istri paling tidak WA. Sayang, hari ini Jumat, mandi dulu. Jangan lupo sunat mandi sehari ini. Ha, ini kan zaman sayang. Teyang-yang, tesai-sai. Sai, lua, tolu, empat, nom, pitu. Eh? Ha. Omring. Tu namonyo bahaso RRC, Republik Rakyat Cakna. Dak. Sai di mano? Sudah mandi, Sai? Eh, alah kemanis. Nak mutah. Sai, sai, sai. Taroklah. Payolah, pengen nyebut sai, lajulah. Kendak dio bini-bini dio, laki-laki dio. Ingetkan. Yai, ini berarti lah punyo cucung. Yai, jangan lupo solat sehari Jumat. Make baju putih, mandi doket, minyak wangi. Paling idak bini tu ngingetkan tugas. Itulah namonyo hidup, kehidupan itu saling nyempurnokan. Waduh, uji wong-wong Arab itu ngomong dalam syair Arab, jika seorang laki-laki akan menikah untuk mendapatkan seorang istri yang sempurna, walaupun dia akan temuinya kiamat berapa kali, tidak akan ketemu wanita yang diinginkannya. Naknya yang cantik, yang pinter, yang bagus, sempurno, denger kato, kiamat tujuh kali dak bakal betemu. Kito ni pacak akor barang lah jadi. Yang kurang ditutupi, yang lebih ngenjuk tau. Enak. Bini ngadoni gegodo, laki ngoreng, ngako. Ngako dak? Ngako. Anak nangis, bini lagi cucian, nak jemuran, budak ni nak ngungsen, nak netek. Ya sudah, laki jemuran kan dak jadi soal. Jadi soal dak laki jemuran? Idak kan, kan selesai. Namonyo saling nyempu. Oh, Ustaz dak lemak, Ustaz. Oke, nak nyemur kutang celano kito laki. Lah kau maki, cuci jemur pucuk kan. Nah, kadang-kadang bepikir itu nak segalonyo, nak ke dio galo. Kelenjeran. Dak mak itu, dak mak itu. Dak mak itu, dak. Ha, jadi pokoknyo pacak galo nak diejo. Jadi sampai kapan, apo, bini tadi balik solat Jumat tadi, tugasnyo ngingetke laki. Apolagi sunat mandi hari rayo. Pagi hari rayo sunat mandi. Sajo ku mandi untuk solat hari rayo. Sebutke be, hari rayo Idul Fitri, kagek hari rayo Idul Adha. Biar dio tu singkat, sajo ku mandi untuk solat Id, sudah, solat hari rayo. Sunat hukum itu namonyo mandi sunat. Habis mandike wong mati. Bilal, Bilal. Tukang mandike wong meninggal, abis dionyo mandike tu, dionyo sunat mandi. Nawaitul ghusla ghasaltul mayyit. Sajoku mandi setelah mandike wong meninggal. Jangan sampai dio dimandikan. Siapo nak mandikan? Ya mandi dewek. Ya, nah, jadi kalu kito wong lanang ni mikul wong mati, mikul. Dalam hadis, kalu kito mikul wong meninggal, baliknyo sunat ngambek wuduk. Kalu kito mandike wong meninggal, sunatnyo mandi pulo. Itu. Nah, jadi itu yang termasuk bagian di antaro yang sunah. Masih ado lagi yang sunah, ye. Nah. Keduo, mandi yang hukumnyo tadi hukum sunat, artinyo kito ngawikenyo boleh pahalo. Ado yang mandi, mandi mubah. Mandi mubah itu, itulah mandi kito sehari-sehari ni. Arti mandi mubah tu digaweke jadi, dak digaweke dak apo-apo. Dak jadi soal. Nah, nak mandi sudah urusan kamu. Nah, ngapo? Badan-badan kito. Taroklah mambu, bau. Wong ngatoi kito, idak ngatoi wong. Jadi hukum mandi biaso ini hukumnyo mubah. Boleh bae nak mandi-mandi, dak apo-apo. Cuman kalu mandi Jumat tadi tu agak serem dikit kalimatnyo. Macem mandi wajib. Jadi, macem-macem mandi wajib itu, bahaso macem mandi wajib tu bukannyo jadi hukumnyo wajib niat, dak ado. Jadi, rapinyo, ratonyo mandi untuk solat Jumat itu diusahakan serapi serato mandi wajib. Banyunyo. Islam ni dak ado nyingok sabun. Islam idak nyingok sampo. Rato campak banyungnyo itu samo dengan rapinyo dengan mandi wajib untuk mandi Jumat tadi. Cuman di masyarakat ini bae, kapan mandi, habis becampur, atau habis junub, atau habis dionyo haid, nipas, mandinyo tu segalo macem dicacap galo. Besampo, behini. Ngapo? Mandi, bekeramas bahasonyo tu dak. Islam tu idak ado nyingok sabun dengan sampo, Ibu. Yang dijingok kesempurnaan nyampaknyo banyung ke badan itu bae. Ye? Nah, jadi sudah tu jangan pulo ketahuan gino, namonyo kito ni punyo anak bujang gadis. Jangan kejingokan gino rasan tu. Giliran habis campur, rambut lecep nian basah. Kadang besok idak, bingung budak, ngapolah mak ni kadang basah, kadang idak. Bingung. Iyo. Ye? Nah, jadi samo ke bae lah. Junub basah, dak junub basah, ngebasahke lah galo dak. Jadi dak ado bingsal mantu tu. Dak lemak ke mantu ngoceh, "Ya Allah, mak kau ni begoyo pulo, kito begoyo pulo." Barang ado namonyo. Mandi sunat yang tadi, mandi mubah. Sekarang masuk pelajaran mujibatul ghusl. Ado mandi itu wajib. Mandi itu ado duo, ado mandi wajib, ado wajib mandi. Ado mandi wajib, ado wajib mandi. Ha. Mujibatul ghusl, penyebab mandi wajib itu, jadi kalu terjadi salah satu dari yang akan disebut ini, berarti dionyo harus melakukan mandi wajib. Kalu dio idak lakukan mandi wajib, berarti dionyo ado junub selamo-lamonyo. Ado jugo yang dionyo mandi, tapi tetep junub, itulah wong sodomi. Wong yang sodomi tu wong yang lanang samo lanang, betino samo betino itu nah. Mahap ngomong, ngeluarkan sperma. Mahap ngomong, ado raso yang keluar nikmat. Dari perlakuan itu, ado yang keluar raso nikmat, cairan yang keluar dio raso nikmat, itu namonyo sperma. Akhirnyo dio junub. Punyo hadas. Nak nyawab hati kamu tu. Hadas, hadas. Pikiran kamu tadi hati. Hadas. Iyo, junub, hadas. Nah, wong yang sodomi, wong yang ngelakukan lanang samo lanang, ngeluarkan spermanyo, air maninyo, betino samo betino, main perekan. Biarlah mak itulah, jadi jelas nah, sudah. Lah gerem, Bu, gerem. Ya Allah, Bu, pegel, pegel, pegel nian. Bukan ngapo, Bu. Di Palembang ini me sudah ratusan apo. Kemarin ada berita di WhatsApp, daftar jumlah gay, homoseksual, lesbian. Di Padang banyak, Jawa Barat banyak, di Prabumulih banyak. Ado galo. Apolah perasaan. Itu nah di WhatsApp masuk. Mati di kebon, lagi bemain dengan bencong. Umur 58 tahun yang mati tu, wak itu. Apolah perasaan wak itu. Iyo, kalu memang mahap ngomong katek bini atau bini lah nandak lagi diajak campur, bebini. Halal. Halal dak? Halal dan Allah ridha. Barang yang diharamkan dihalalkan, yang dihalalkan diharamkan. Wal iyadzu billah. Astagfirullahalazim. Kemanolah nak diomongkan ini? Wong yang ngeluarkan sperma lanang dengan lanang, apo ji Nabi? "Man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi Lutin, faqtulul fa'il wal maf'ul bih." Rawahu Ibnu Majah. Jikalau kamu, barang siapa, kamu mendapatkan orang yang melakukan amal seperti kaum Nabi Allah Lut, umat Nabi Lut, faqtulu, bunuh mereka. Al fa'il wal maf'ul, baik yang mensodomi atau yang disodomi, bunuhlah galo duo-duo. Hadis ini rawahu Ibnu Majah. "Inni akhwafu ma akhafu ala ummati qaumi Lut." Sesungguhnya yang paling kutakuti dari yang kutakuti, kata Nabi, umatku terjerumus dalam perbuatan kaum Nabi Allah Lut. Kito ni khawatir, kito ni punyo anak bujang, punyo anak gadis, punyo pucung, nyo ponaan, wal iyadzu billah. Nah, ini ni salah satu penyebab turunnyo azab. Lah diomongkan Jumat yang sudah. Tu nah, Bu, bungkas bangkis di Palu itu. Tadi nak sembahyang Jumat tadi dikirim wong di WhatsApp video. Jadi di tempat, akan ada satu kampung di Palu itu, Bu, ilang. Melesek. Ditegak oleh bumi. Ilang nian teko bakul. Wisep, masuk ke bawah. Ilang, gedong ilang, rumah, oh, ilang galo. Teko wong ilang. Nih, ado tedengar suaro budak nangis. Didengar-dengar oleh wong kampung, dicari, Bu, ketemu. Ado budaknyo. Ado tadi di videonyo di WhatsApp. Kecik budaknyo, gemuk, butak. Nah, ngongok-ngongok. Mungkin, Ibu, digawak oleh empasan ombak itu di kampung mano be. Misal mahap ngomong, apo wong jarak 5 meter, apo 5 kilo, apo, kito kan dak tahu arah-arah sano anak siapo. Tegawak, tebabit ombak mungkin. Jadi dak katek yang kenal wong yang nemu ke budak ini. Kemano umak bapak dak tahu. Nangis dio tadi. No, tanahan galo. Nak mandi ke dio dengan banyu lagi dak katek. Sangkin di Palu itu Allah angkat nikmat. Ini gawe budak-budak dak bener. Apo dak darah ni naik 3 kilan pucuk palak ni. Lah kalu macam ini mak mano, Yan? Kito yang bener ni jadi kero galo, Cek. "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladzina zalamu minkum khassah." Hati-hati, kata Allah, dengan azab yang Allah turunkan gara-gara wong maksiat. Bukan cuman wong itu bae, tapi yang ado di sekitarnyo keno galo. Ngoreng iwak balur sikok rumah, mambus meringut sekampung anget. Nyawa iwak siapo nah? Nginjuk idak. Jam 9 lah lapar, dah makan be lah. Ngapo? Alah, kelemak iwak balur ini. Ya Allah, iwak balur mano ini? Padahal balur bulu ayam. Nah, mak itulah kiro-kiro maksiat. Si sodomi ni tadi, apo azabnyo, dosonyo? Kalu dio idak taubat sampe hari kiamat ngawak junub. Ana pernah baco satu riwayat, wong yang sekali ngeluarkan sperma dengan caro macam itu, lanang dengan lanang, tino samo tino, tujuh ikok kumpulkan laut terbesak di dunio, dak terangkat junubnyo. Mandi wajibnyo idak terangkat tujuh laut. Laut ini sungi. Yang kito punyo sungi, sungi tai, sungi kangkang. Kito ni bae rai tambang. Mano, Cek? Laut. Rai tambang. Mano ado kito ni laut, laut mano? Yo sungi, bukan laut. Man kito ni mulut mano, Cek? Balik ke laut dulu. Laut mano? Lampung sano apo? Tujuh laut besak. Idak terangkat. Nah, bukan sungi. Ini ladas be, nah, dianggapnyo biaso bae. Pakai nangis pulo. Minta dihargoi, minta diapokan. Kami ada bagian. Allah, oh, ada anak mutar, nah. Pakai ada kiriman video pulo, no. Nyambut ceweknyo apo cowoknyo di bandara, eh. Ada yang video itu. Pakai kembang tu. Celana pendek, buntel gemuk itu. Ada video itu. Ngenjuk cincin, ngenak ke cincin. Allahu Akbar kabira. Beciuman. La haula wala quwata illa billah. Apolah perasaan budak itu. Parak rai ku cenela ngana palaknyo. Ai. Ngelodok nian ati ni. Bukan ngapo, bukan ngelodok macam mano, Bu. Ado jugo yang WA, WA, SMS tu ado. "Pak Ustaz, aku nak nanyo, Pak Ustaz, eh. Mak mano lah, Pak Ustaz, caro menyembuhkan kalu kito ni senang samo-samo jenis?" Jiku, yo, cari kesibukan. Iyo, Ustaz, waktu sibuk, waktu dak sibuk teringat pulo. Nah, mak bener pulo, masuk akal. Barang tu diamba-amba. Jadi dio. Mako tu nak hati-hati nian, ya Allah. Itu ibu, lesbi samo homo ini nular, Ibu. Penyakit nular. Yang keno ini bukan cuman budak. Tuo bangko mambu berapo kan lagi ado keno. Tahu mak mano perasaan. Minta kato ke lanang tiap bulan, datang bulan. Mano mimisan terus ni? Dikatokan dio betino, dak kalu datang bulan. Beselayer pulo ado di YouTube itu. Pernikahan sama jenis. Beselayer. Jadi malam tu ado wong nanyo, "Ustaz, siapo ketipnyo?" Nan tak kau ji. Masuk akal jugo wong tu nanyo ketipnyo siapo. Jiku kali wong dio jugo ketip. Enak. Ketip lah banci pulo. Hadirin, hadirat. Kita akan menikahkan Rizka dan Rizky. Astagfirullahalazim, ya Allah, selamatkelah anak cucu kami. Selamatkelah dari galo macam, Bu, kalu ado di kampung usir-usirlah, pak parak rumah. Aku makonyo tu lah, Ustaz, anakku nak bejilbab dak kenjuk tu. Aku dak kenjuk nian, Ustaz, anakku jilbab, biarlah kiai nak marah-marah lah. Rupo lanang. Iyo, kapan tiap bulan jilbab ilang sikok, ilang, ilang sikok. Kapan nyingok dio ngenak kenyo. Lemak lah itu, cek, cek punyo jilbab anak make, ya Allah, jauh kesian ke Nabi nyo, janganlah make model mak itu. Astagfirullahalazim, ya Tuhan Rabbi. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Balik penyebab mandi wajib tadi, jadi junub yang dibuat tadi terangkatlah adanya dengan mandi wajib. Penyebab mandi wajib itu idak setiap saat. Ado penyebab. Kalu terjadi salah satu dari enam sebab ini, maka dia harus melakukan mandi wajib. Pertama, ilajul hasyafati fil farji. Kedua, khurujul maniyyi. Ketiga, al haidu. Keempat, wan nifas. Kelima, wal wiladatu. Keenam, al maut. Penyebab mandi wajib yang pertama, ilajul hasyafati fil farji. Bukan tujuan nak kurang ajar, bukan tujuan nak main-main, bukan tujuan nak ngapo, ini pelajaran. Ilajul hasyafati fil farj ini masuknyo kemaluan laki-laki ke dalam kemaluan wanita, walaupun tidak keluar sperma. Bahaso ngetopnyo biar jelas, urung. Urung. Budak tangi. Biar jelas, bukan nak kurang ajar. Biar urung. Nak balik urung. Cuman, nah, ukuran dionyo harus mandi wajib, ini hukum, bukan main-main. Memang aku ni tukang penesan, cuman wong ngajar peke ni mulutnyo mesti lobok. Kalu idak jelas, idak tereti-tereti ini ni. Nengenyo lagi baru sore ni lah. Misal idak jadi, tapi batesan sunatan abahnyo ilang. Jadi mahap kalu cuman baru teparak bae idak jadi, idak mandi wajib. Tapi kalu bates itu dionyo sudah ilang, idak jadi, tidak keluar sperma, tetap harus mandi wajib. Nah, itu baru denger. Yang bedoa panjang tu baru denger. Oh, cuman ado nutup jilbab. Oh. Nah. Dak apo-apo jiku tadi. Baru tahu sore ni, njuk tahu anak cucu. Ini yang tuo galo belajar ni. Pucuk 50 kan banyak belajar. Kito ni punyo anak, punyo mantu, punyo cucung. Dan mungkin mereka idak duduk belajar macam ni, dak beludu. Mereka betualah punyo nyai, punyo wak cek yang galak belajar. Jadi sambil duduk, berek tahu tadi Ustaz Taufik ngajar mak ini, mak ini. Oh, mak itu iyo. Jadi mesti tetap mandi wajib. Tu, eh? Ha. Ingat ke? Nah. Malen ni je. Iyo, jauh ingat antu cak. Gawi Dayat lah ini. Mano tadi? Lupo ilang. Nah, ini tu. Itu. Ha, ye. Ha. Wa khurujul maniyyi, yang keluar sperma. Baik dionyo dengan berhubungan atau bukan. Mimpi atau macam mano, pokoknyo dio keluar. Nah, cuman kito ni nak tahu yang mano yang namonyo yang wajib harus, kalu itu keluar harus mandi, dengan dionyo yang idak mandi. Mani ni tigo beradek bemisan. Mazi samo wadi. Ana ni lanang, tapi kalu ke bab-bab arah ke sebelah sano, cuman kagek ibu diterangke ni, kalu terjadi di anak lanang atau abanyo, juk tahu hukumnyo. Kalu di kami lanang ni tigo, kalu dionyo badannyo capek nian. Capek, capek, misal ngunjal barang, mikul-mikul, nah, dio ni kencing. Waktu dionyo kencing, kami lanang ni galak leket. Di ujung terakhir tu leket. Leket, nah, galak keluar cairan putih. Ah, itu namonyo wadi. Wadi. Itu nejis, Ibu. Idak mandi wajib dio. Wadi, wani. Ucak je eman. Koping ni pasat. Wadi. Macam lelek-lelek pasar tu nah, sopir-sopir, tukang becak galak keluar dio. Kencing terakhir leket. Ha, galak ado cairan bening, ha, itu wadi. Keduo, mazi. Mazi itu syahwat, seksnyo tinggi tapi tidak ado tempat pelampiasan. Samo metunyo. Jadi waktu dionyo kencing terakhir, leket keluar cairan. Ha, itu namonyo mazi. Ini mahap ngomong, kalu di wong lanang, kalu dio nak berhubungan sebelum keluar sperma, yang ini duluan keluar. Nah, mako itu nak hati-hati. Mazi, wadi ini hukumnyo najis. Sperma itu idak najis, Ibu, Bapak, idak najis. Jadi kalu dio keno sewet, sperma keno sewet. Sewet ni digawak sembahyang, sah. Idak najis. Cuman khawatir sebelum sperma ni keluar, mazi noken. Nah, mazi tadi yang najis kenyo. Ini nerangkan hukumnyo. Ye? Ai, sudah lah, lah tuo nerangkan ini. Cari yang lain bae. Ibu pecaknyo bae tuo, baru sore ni denger. Baru sore ni nah denger. Aku ni lah nak 70, baru inilah denger. Ha, kagek tular ke di rumah anak cucu. Sampai ke jadi ustazah jugo. Misal make mik, make mik ibu di rumah. Anak cucungku sekalian yang terhormat. Ya, pengen jadi ustazah. Pakailah cak tigo lapis jilbab tu, sini, sini. Nah, saudara-saudara, nah, tak apa-apa. Ustazah tingkat RT. Nah, tidak apa-apa. Nah, yang ketigo namonyo mani. Ibu njuk tahu dengan anak bujang. Nah, khusus anak bujang. Ini sperma, dionyo keluarnyo idak basing-basing. Dio dikeluar, dionyo akan keluar apabilo terjadinyo ado satu hasrat yang tertinggi. Dio akan keluar, dan keluarnyo idak seperti yang mazi samo wadi tadi. Jadi dionyo keluar, kalu bentuknyo idak bening, agak butek, ado bau, macem dionyo macem gendum, ditarik dionyo manjang, itu sperma. Dan keluarnyo harus ado raso nikmat. Keluar cairan itu baik laki-laki maupun perempuan, kalau dio keluar dalam raso, ado raso nikmat, itu adalah mani namonyo. Apabila ini keluar, harus mandi wajib. Selesai. Ketigo. Selesai panjang. Nerangkan itu bae. Nah, ye. Hati-hati. Ini pernah di Jakarta, Ibu. Pernah di Jakarta, mahap ngomong. Mano nyebutnyo, eh? Jadi sperma ni dijual. Oh, iyo. Jadi bukan bayi tabung. Jadi ado wong ganteng lah. Wong ganteng, dio kepengen punyo anak ganteng, pinter, nak berhubungan dengan dio. Jual beli di luar negeri sano. Astagfirullahalazim, pakai pacak muat model itu pulo. Ado nian ana pernah maco di apo artikel itu, sekian banyak wanita yang sudah berhubungan dengan dia. Bukan lagi ratusan, dari pucuk ratusan. Nah, wala, apo maksiatnyo tadi. Nah, balik kepada si sperma ini tadi, termasuklah yang haram itu kalu dionyo bayi tabung make sperma wong. Jadi dionyo ni kan payah nak membuahi indung telur. Lantas misal dio ngambek sperma wong, itu tetep hukumnyo samo ngan zina. Tapi kalu dionyo sperma suaminyo bagus, tapi prosesnyo payah, nah, nyumput di sperma lakinyo membuahi indung telur istrinyo dak apo-apo. Kan dikacokin, sudah dikaco berapo proses segalo macem, dak pulo tereti, baru dimasukkan ke rahim istrinyo. Kalu make sperma laki tu lagi dak ado haram hukumnyo. Ye? Ha. Mahal jugo, Bu, biayanyo. Kan murah. Miliaran dak? Ya. Miliaran ya? Ratusan juta. Jadi kamu pacak beranak, beranaklah terus. Hah? Oh, ya ini apo? Kalu dionyo sebegitu mahalnyo anak tadi tu mahal, biayanyo mahal, ngapolah lantas lah lahir nak jadi rusak mak itu nah. Kapan ngomong itu sudah menjadi takdir ketentuan. Astagfirullahaladzim. Ya sudah, gek naik lagi darah. Darah aku ni, Bu, di pucuk 170 terus, ya. Ana ni kalu 150 idak acak ngajar. Mesti nganteng. Cuman kalu lah tambahi pikiran kerok, naik dio 18, 19. Ana pernah 250, Bu. Cak idak be. Per 100. Yo, doa wong banyak. Doa wong banyak ni kabul. Minta sehat, panjang umur. Itulah galak diajak-ajak penesan ni, biar lepo pikiran. Kalu nurutkan pegel, Bu, ceramah ni pegel, Bu. Pegel-pegel nian, tambah lagi nyampekan hukum dan dak denger-denger tu nah, pegel-pegel hati. Tambah lagi ni, ibu ni lah belajar dengan aku ni. Biarpun duduk main ibu keciran aku dengerai kamu. Ciran ini kalu betemu, nyanyilah ibu pucuk panggung, ciran aku. Pegel lah itu hatiku. Ya Allah, aku ni apolah dianggap ngajar tu. Nah, ya? Dijingok misal, apolah pokoknyo gawe dak karuan aku. Mulai dio tu pegel itu. Nah, jadi walhasil dilepo-lepokan hati ni. Kalu turunan darah tinggi, ayah meninggal 250 darah. Ibu, wong tuoku. Ibu jugo macam itu. Memanglah turunan nian. Ana keno darah tinggi 250, ketahuannyo pergi haji 2008. Waktu 2008 di Madinah, ado, iyo, bareng ayah berangkat, bener. Ado di Madinah tu kan cek gratis. Pergi dewek ke masjid, ke rumah sakit Madinah. Hampir ke sano. Bingung dokter Arab tu bingung. Kulu kilir, kulu kilir ngenjuk ubat. Masih ngiling. Ado budak aponyo namo? Koas, kaos apo? Yo, agak. Ustaz Taufik yo. Uji budak betino. Ustaz Taufik, no, jiku. Iyo. Siapo? Aku ni budak Pagar Alam. No, kaban ni ado di sini. Ngapo? Aku ni Ustaz dulu tinggal Palembang. Galak denger Ustaz ceramah di radio. Alah, kejauh nak betemu di Madinah sini. Kau ngapo? Ado anu, Ustaz, aku ni bidan, apo? Perawat. Ado di sini ado ruangan kerja, aku daftar, diterimo masuk. Jiku ngapo dokter tu? Dokter tu bingung samo Ustaz. Ngapo? Darah Ustaz tu 250. Lah enjuknyo tigo ikok ubat masih lom turun, dio tu bingung. Dio sudah jugo nak diapo? Iyo, dio tu bingung mak mano. Akhirnyo, Bu, yang keempat dienjuknyo ubat kecik nian. Begitu bedegup dimakan, telemah badan. Bedegup langsung turun. 130-an. Nah? Dak katik tau jemaah. Oh, ujang dak katik tau. Pergi dewekan, mau pergi dewekan. Ado sikok jemaah tu rewang. Kan Kiai Zawawi, Ustaz Majid waktu tu berangkat bareng. Sikok tu ngomong, "Ustaz Taufik darahnyo sekian." Ngapolah Ustaz dak ngomong? Idak, dio ngomong, ngomong tambah jadi, idak dienjuk wong pergi. Jadi memanglah sudah pernah nian, sejak saat itulah darah ni naik, naik, naik terus. Mako tu, kalu ceramah diajak penesan, lepo dio, Bu, agak lembut utak ni. Agak keno jugo urat ni. Kalu tegang, nah, macam tadi, inget. Nah, mulai naik lagi dah sebanding. Cuman ana ni pemaaf, wong ni pemaaf. Yo nak marah-marah, katik kuno jugo. Sudah, selesai mani tadi. Habis ceritanyo. Ingat dak tadi tu? Ha, misal terjadi kayak malam, nah, itu caro. Wal haidu, yang ketigo, haid. Ha, lah paham kalu kapan-kapan ni. Nah, cuman masih galak salah itung-itungan kamu tu. Itung-itungannyo masih galak salah. Nah, galak bingung, yang galak muntuti, yang galak ini, ya, itu yang galak ngitung jadi bingung. Haid betino tu paling lamo 15 hari. Paling lamo. Biasonyo 7 hari, 7 malem. Biasonyo paling cepet sehari semalem. Jadi haid itu harus 24 jam. Kalu dio keluar darah dak sampe 24 jam, itu namonyo darah penyakit, dak perlu mandi wajib, cewok bae. Harus 24 jam, beda dengan nipas. Kalu nipas itu, dionyo denget be, walaupun sejam 2 jam, sudah tu dak keluar lagi darah nipas, itu tetep nipas. Karno ado budaknyo beranak tu. Kalu haid itu idak cukup 24 jam, bukan haid namonyo, istihadah. Namonyo darah penyakit. Ha. Warnonyo tu ado tujuh. Dari mulai yang paling tuo, warno sedeng, terus sampe agak ijo, sampe agak ke kuning. Ado tujuh warno. Ustaz ni main apo cak tau ni. Ado di kitab disebut. Sangkan pacak diomongke, di kitab disebut warnonyo, penyakitnyo, sebabnyo, ado galo itu. Luas, Ibu, ilmu agama ni luas. Haid bulanan ini. Pasti, Bu, pasti ini, betino pasti takdirnyo ado. Kalu betino idak haid, itulah ado istilah wong Palembang tu. Apo? Apo, Cek? Kering bangking tu, yolah lah itu dak. Ha. Artinyo ado nian, memang ado nian. Nah, dan ini disebut, "Wa yas'alunaka 'anil mahid, qul huwa adza fa'tazilun nisaa fil mahid." Kalu ado wong nanyo kepadamu, ya Muhammad, tentang soal haid, jawab, haid itu adalah darah penyakit. Jauhi wanita yang sedang haid. Melakukan hubungan suami istri ketika wanita sedang haid hukumnya haram. Tapi pernah ado wong nanyo dengan ana, "Aku lebih nikmat, Ustaz, lebih lemak ketika istri sedang la uzur." Haram. Itu cuman hawa nafsu yang diikuti. Sebenarnya harus dilawani. Ya, haid. Tiap bulan mesti ado. Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu taala anha, zaujatun Nabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatuna Aisyah ditanya oleh sahabat tentang haid. Jawab Siti Aisyah, Rasul nyatakan, "Al-haidu kafaratuz dzunub." Haid itu adalah penghapus doso. Dak usah ditahan-tahan, Ibu. Bahayo. Kareno itu tu penyakit. Darahnyo tu kalu idak metu, dionyo betumpuk. Mako itu bahayo, melok-melok KB yang 3 bulan idak men, 3 bulan idak men. Itu darah betumpuk. Ibu pacak bayangke, mahap, darah haid ketiko keluar tu kironyo sebanyak, taroklah secangkir, misalan. Kalu dio dak ado metu, 3 bulan, tigo cangkir. Merengkelah dio jero sano. Mako tu terakhir di Palembang ado wong keno sakit sampe ke mano-mano dionyo berubat dak baek-baek. Mahap ngomong, ketiko dionyo kencing, keluar macam irisan ati, Bu. Bel, bel, tekapar nian uji dio ustaz dio. Macam irisan ati, ati darah beku itu. Banyak, Ustaz, bukan dikit. Itulah yang dianglonyo. Ratusan juta duit habis ngubat ke dokter masih dak mempan. Yo barang disimpen nak metu. Ai, Ustaz, men dak melok KB beranak terus. Jadi ngapo, Cek? Ai, ndak, ndak, ndak. Ah, ya Allah. Kuaso Tuhan, Bu, wong zaman bingen, berenti dewek beranak. Dak melok-melok KB, batas anak empat habis. Kuaso Tuhan tadi. Habis nipas bininyo, mahap ngomong, campur pulo si laki tadi. Dak ado hamil, pas umur budak 2 tahun, baru boleh adek lagi. Allah tu maha kuaso, maha kuaso nian. Janganlah kito tu nak mentasi kekuasaan Allah. Tambah kito takut, tambah jadi. Ini nah, disantun-santun beranak siang malam, pagi sore. Oh, sehinggonyo kamar dihiasi bagus-bagus nian. Bini tadi diwangi-wangike nian. Masih dak boleh. Yang di bawah nangko ngacar-ngacar boleh. Gawe Tuhan galo tadi. Ngacar-ngacar bawah batang nangko boleh. Ni caro barang ngacar. Masih leke. Inilah berubat ke Singapura, berubat sano. Segalo ubat lah dimakan, yang cuman belum makan tigo, biji salak, biji kedondong, biji duren. Lain lah ketegok kalu, Ustaz, masih belum leket lah sudah. Bismillah, selesai. Tapi tidak semuanya harus kecil hati dak punyo anak. Nabi kurang apo doanyo? Doa Nabi dak makbul? Makbul. Doa Siti Aisyah makbul. Tapi dari Siti Aisyah Rasulullah dak dapat anak. Nabi cuma dapat anak dari dua istri. Sayyidatuna Khadijah binti Khuwailid dapat anak enam, samo Mariatul Al-Qibtiyah dapat anak sikok. Jando Mariatul Qibtiyah dapat anak sikok. Yang dari Siti Khadijah dapat enam. Siti Aisyah itu gadis. Cantik, mudo, tapi dak dapat dari dia. Rasulullah kurang apo doanyo? Kalu Allah tidak menghendaki. Jadi dak perlu nak kecil hati. Ai, tapi Ustaz, yo ibu, sedih dak punyo anak ni, giliran nyingok wong disambut oleh anaknyo. Ngendong anak senang. Tapi giliran merengkelnyo lemak lah dak punyo anak. Ibu jingok nah, bicik-bicik nyerit anak maghrib hari tu. Balik lah. Dari jendelo. Balik, balik. Nah, denger ke? Ya Allah, balik. Sehingga guru, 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 guru balik. Gabak gubuk. Nah, jingok. Yang becengkeman, becakaran tu nah. Nah, giliran punyo anak mak itu, lemak lah dak usah punyo anak. Tanggung jawab ibu, punyo anak tanggung jawab, tambah lagi punyo anak betino. Tanggung jawab bukan main. Ye, bukan main, harus dipertanggungjawabkan sampe dionyo ngerti dengan hukum agamo. Berat, berat, berat. Oi, tapi Ustaz, kagek aku mati, siapo nak doakan aku? Banyak. Banyak, asal kito berbuat baik dengan wong, galak galo wong doakan kito. Wakaf, sedekah, ado ilmu galo macem. Banyak jalan untuk kebaikan, banyak. Wan nifas. Yang keempat, nifas. Darah yang keluar setelah beranak. Ngapo disebut nifas? Karena budak lah lepas. Yang kelima, wal wiladatu, beranak. Ha, wong beranak itu termasuk jugo dianggap harus mandi wajib. Ngapo dionyo disebut wiladah? Karena hamilnyo lah sudah. Jadi namonyo wiladah. Wiladah, melahirkan. Yang keenam, wal mautu, matek. Nah, yang meninggal ini namonyo wajib mandi. Yang limo tadi mandi wajib. Kalu mandi wajib berarti mengawe ke dewek. Kalu wajib mandi, dimandikan. Mako itu mandi wong mati tu hukumnyo wajib. Sangkannyo banyu percikan mandi tadi dak boleh masuk jero bokor, dak boleh masuk jero ember. Karena banyunyo jadi mustakmal. Yang bagus mandi ke wong meninggal make selang. Idup ke bak mesin, cocok ke laut sano. Nah, paling bagus. Nyewok inyo lemak, ngasak inyo lemak, pake sikat item. Ha. Tempat mandinyo, bukan wongnyo. Iyo, bukan wongnyo. Wongnyo jangan. Denger dokin kamu aku ngomong. Ye? Ha, ya Allah, wallahu a'lam bishawab. Ada nak ditanya?